Asertividad 2022. Este es el año de la mejor reacción ante toda situación. Y ahora es tiempo de vivir en victoria, conforme a los principios de Dios. De manifestar nuestros anhelos de manera amable, franca, abierta, directa y adecuada para alcanzar lo que queremos, aunque tengamos que caminar sobre las aguas, esperar la lluvia en la sequía o el pan en el desierto. En nosotros nunca faltará la paz en medio de la tormenta, porque estamos capacitados para vencer gigantes, mover montañas y cruzar los ríos, confiando en las promesas de nuestro Padre, viendo más allá de los ojos y la razón, practicando una fe gozosa, una fe asertiva. Nuestra serie, a continuación. Prepárate a recibir no una fe que la mente posee, sino una fe que posea tu mente. Fe asertiva, el encuentro con Dios. ¿Cuán importante es la fe? Hoe belangrijk is geloof? Fue la fe que hizo que la mujer cananea recibiera la liberación de su hija. Geloof maakte dat een vrouw de bevrijding van haar dochter ontving. Fue la fe que hizo que a la distancia el centurión recibiera sanidad para su siervo sin aún ver al Señor Jesucristo. Geloof maakte dat de dienaar van een man genezing kreeg voor zijn dienaar. Fue la fe que hizo que el pueblo de Israel, siendo esclavos, recibiera la libertad en el imperio egipcio. En dat het volk bevrijding kreeg. Fue la fe la que hizo que las aguas se dividieran. Het was geloof die maakte dat de zeeën Que caminaran en werden. seco. Dat ze konden wandelen op droog Fue la land. fe que los guió 40 años en el desierto. Het was geloof die ze heeft geleid 40 jaar lang. Por fe recibieron cada día maná del cielo. Door geloof ontvingen zij elke dag brood van de hemel. Vieron brotar agua de la roca, Ze zagen water uit de rots komen. hacer camino donde no había. Een weg maken waar er geen weg was. Entonces, ¿qué es la fe? Dus wat is geloof dan? La fe es creer en lo que no ves para poder ver lo que no veías. Geloof is geloven in wat je niet ziet om te kunnen zien wat je niet zag. Es creer lo que no ves. Geloven wat je niet ziet. Primero en el concepto de creer a Dios que no lo vemos. Eerst in geloven in God. Creer a su palabra, sus promesas. Terwijl we hem niet zien. Geloof Pero in zijn también beloftes, woord. Creer a la visión, al sueño, al Geloven plan que tengo. In de visie, al de llamado droom, de het plan Dios. die ik heb. Gods roeping voor mij. Fe es creer lo que no veo para poder ver lo que no veía. Geloof is geloven wat ik niet zie. En el día de hoy quiero hablar con ustedes acerca del fundamento de la fe. En vandaag wil ik het hebben over het fundament van geloof. Y por favor le quiero invitar a abrir sus Biblias conmigo en el libro de San Juan capítulo 5, los versículos 38 y 39. En hiervoor wil ik lezen in Johannes 5, 38 en 39. El libro de Juan capítulo 5, versículo 38 y 39. Johannes 5, 38 en 39. Mire lo que dice el texto. Dice, ni tenéis su palabra morando en vosotros. Recuerde esta expresión. No tienen la palabra morando en vosotros. A quien Él envió, vosotros no creéis. Versículo 39. Escudriñad las escrituras porque a vosotros os parece que en ella tenéis la vida eterna. Y ellas son las que dan testimonio de mí. Y no queréis venir a mí para que tengáis vida. Este texto nos enseña tres cosas importantes, relevantes, sobresalientes. Deze tekst leert ons 3 belangrijke dingen. En primer lugar nos dice cuál es el fundamento de la fe. Ten eerste welk het fundament is van geloof. Dice, ustedes no creen porque no tienen la palabra morando en vosotros. Hij zegt, jullie geloven niet omdat jullie het woord niet in jullie hebben. El fundamento de la fe es la palabra de Dios. Het fundament van geloof is Gods woord. Es la base, Het is de basis. es el sostén. Het Es is sobre lo que la palabra o la fe se apoya. waarop het geloof gevestigd is. En el hebreo no existe la palabra fe. In het Hebreeuws zien we het woord geloof niet. Una de las palabras que se utilizan para hablar de fidelidad o hablar de algunos sinónimos es la palabra emuná. Een van de woorden die gebruikt worden is En emunah. el griego se utiliza la palabra pistis.
En dat is in het Grieks pistis. Pero en el Antiguo Testamento la fe Maar in het Oude Testament era is algo geloof más de acción. iets wat actie betreft. Los patriarcas recibieron una promesa, una palabra de Dios. De aartsvaders ontvingen een woord, een belofte van Y ellos God. sin tener una Biblia, En zonder een sin Bijbel te tener un hebben, libro, sin tener la palabra de Dios escrita, een boek, het geschreven Ellos- woord van God, actuaron basado en lo que Dios le había dicho. namen zij actie gebaseerd op wat God hen zei. El texto dice de que después de Dios hablar a Abraham, Abraham se levantó. De tekst zegt, nadat God tot Abraham sprak, stond hij op. La fe de los patriarcas fue un acto de acción. Het geloof ging over actie. Hasta que llegamos al tiempo donde el pueblo es rescatado de Egipto y en el Sinaí Dios le da la palabra. Tot we komen in de tijd waar het woord gegeven is. No era una sustitución, sino la continuidad. Het was geen vervanging, maar Miren, de la continuïteit. fe es progresiva, Geloof is se progressief. crece en ella. Het groeit. Dios se fue revelando de forma paulatina, lenta, God openbaarde zich inteligente para edificar la fe de un pueblo y darse a conocer a todas las naciones. op een intelligente manier om zich bekend te maken. Así que la revelación también es progresiva. Dus de openbaring is ook El pueblo progressief. de Dios no podía entender a Dios si Dios se le manifestaba todo, Het volk van God kon God niet begrijpen sino que Dios fue revelándole sus als nombres, God alles in één keer zou su openbaren. naturaleza, Dus su hij deed carácter. dit stap bij stap. Hasta el día de hoy seguimos conociéndolo. En we blijven God tot de dag van vandaag nog leren kennen. No hemos llegado We zijn nog niet a la revelación plena de tot Dios, de volledige openbaring van wie God is. aunque entenderlo Ook al is hem begrijpen es imposible, onmogelijk. creerle es un deber. Geloven is een verplichting. ¿Está conmigo? Bent u het met me eens? Alguien dijo, pero Iemand zei, ¿cómo voy a creer en la Biblia, en la palabra, si maar hoe kan ik geloven in het woord, in si de eso lo Bijbel, escribió un hombre? als dit een mens heeft geschreven? En una ocasión escuché a un pastor decir, pero ¿y cómo pensabas que fue escrita? En een voorganger zei ooit, maar hoe denk je dan dat het anders geschreven is? ¿O creerás que fue una vaca con el rabo que le escribió? Door een koe? Sin embargo, Desondanks, Dios inteligentemente, God op een a intelligente la hora de wijze, revelarle la palabra, op het moment dat hij het woord sube a openbaarde, Moisés al Sinaí, vroeg hij Mozes om naar de Sinaï te komen, lo sube om naar boven te komen. y con un dedo En met één vinger dice que él veía la mano de Dios escribiendo zag hij Gods hand schrijven, el decálogo, los 10 mandamientos. de 10 geboden Y schrijven. Dios mismo le escribe, le da por escrito su palabra. En God zelf geeft zijn woord. Hello. Hallo. ¿Será que Dios Is het dan zo dat God entendía, sabía begreep en cómo iba a wist actuar el hombre? hoe de mens zou handelen? ¿Cómo pondría en peligro su palabra? Hoe ze zijn woord Que in él gevaar mismo zouden le da brengen? por escrita su palabra. Dat hij zelf zijn woord moet geven? Cuando se habla de la palabra de Dios, Wanneer je het hebt over Gods woord, se refiere a dos cosas. heb je het over twee En primer dingen. lugar, a la palabra de Dios escrita, Ten eerste het woord die geschreven is. esa que Dios escribió y que luego Dios fue revelando por medio de la inspiración del Espíritu Santo a santos hombres Die God geschreven heeft en daarna mensen inspireerde om te que schrijven. escribieron bajo la unción, la inspiración, la revelación del Espíritu Santo. Onder de openbaring van de Heilige Geest. Ninguna palabra fue traída por voluntad humana. Geen één woord is geschreven door Toda la de wensen escritura es van de mens. inspirada por Dios. Het is geïnspireerd door God. Pero también se refiere a la palabra de Dios dada. Maar ook hebben ze het over het woord dat God geeft. Jesús dijo en Mateo 4:4, Matthäus 4:4 zegt, no solo de pan vive el hombre, niet alleen van brood leeft de sino mens, de toda maar palabra van elk woord que sale de la boca de Dios. dat uit de mond van God komt. Cuando se refiere a la palabra escrita, Wanneer ze het hebben se over de utiliza la geschreven palabra en woord, griego logos. wordt het woord logos Es la gebruikt. escrita.
Het is die geschreven is. Pero en Mateo 4:4 aparece la palabra rema. Maar Matthäus 4:4 zien we het woord rema. No solo de pan vive el hombre, Niet van brood leeft de mens alleen, sino por una palabra rema. maar door een ¿Y rema cuál es woord. la palabra En rema? wat is rema woord La dan? palabra rema Het woord rema es la palabra específica de is het Dios specifieke woord van para God una persona específica voor een specifieke y una persoon necesidad específica en een specifieke en un nood, tiempo in een específico specifieke para tijd, específicamente, om op een specifieke manier valga la redundancia, te antwoorden suplir su necesidad. en te voorzien in de nood. El hecho de que cada creyente está ligado a Jesucristo. Het feit dat elk gelovige La verbonden iglesia is es met el Jezus. cuerpo. Het lichaam is het, Jesucristo es la de cabeza. kerk is het lichaam en Todos los Jezus creyentes, is het hoofd. nacidos de nuevo, Alle gelovigen llenos del opnieuw Espíritu geboren, Santo, vol met de Heilige que han Geest, recibido la naturaleza de die Dios, de natuur van God que hebben tienen ontvangen, vida nueva, die nieuw leven están hebben, unidos a Cristo die samen met directamente. Jezus zijn. Cristo es la cabeza. Christus is het hoofd. Y puesto que Cristo está unido con cada En creyente, omdat Christus verbonden is met elk gelovige, escúcheme bien, luister goed, no se trata de het religión, gaat niet om religie, sino de una relación que cada creyente, maar om een relatie que cada persona tiene directamente con el Señor. dat elk persoon heeft met de Ese Heer. creyente se Die levanta gelovige staat dan y op comienza su labor cotidiana en begint met zijn dagelijkse leven en una relación con Cristo. in een relatie met Va al Jezus. trabajo Hij gaat naar werk en comunión con Cristo. in eenheid met Trabaja Christus. en Hij comunión werkt con Jesús. in eenheid met Jezus. Estudia, Hij studeert, vive la vida, leeft het se leven, relaciona con los demás. gaat om met de rest. Basado en esa relación, esos principios de Dios en su Gebaseerd op die vida. relatie en principes van God in zijn leven. No es una religión Het is geen religie que cuando usted viene al lugar dat wanneer je naar de plek komt, lo practica aquí je het hier in praktijk brengt, y cuando se va aquí lo deja. maar wanneer je weggaat, je het hier Y a partir achterlaat. de esa puerta Vanaf die deur le sale lo Gaat. pecaminoso, lo mundano, la mentira, el engaño, el robo. komt de leugen, alles wat slecht is naar boven. Hello. Hello, ¿Hay alguien en casa? is er iemand thuis? Pero cada creyente nacido de nuevo, Maar elk gelovige die opnieuw geboren que ha is, recibido la vida de Dios die het leven heeft por la ontvangen fe van en el God, sacrificio de Jesús, door geloof está unido con en Cristo. offer in Jezus, Y el is Señor tiene una palabra para ti verbonden met de Heer. cada En de Heer heeft día een woord voor u que elke suple dag, tu necesidad, die jouw nood que da voorziet, dirección a tu vida, die richting que geeft te in jouw muestra leven, tu camino. die je de weg laat zien. No es la iglesia o el templo, Het is niet de gemeente of no de es el tempel, líder ni el pastor, het is niet de leider pero of cada de voorganger. creyente tiene una relación directa, Elk gelovige una comunión directa. heeft een directe Y Dios relatie. tiene una palabra En directa, God heeft een directe específica woord, para ti, specifiek voor u, conforme a tu necesidad, conform uw nood, en tu problema y en uw tu probleem, tiempo. in uw tijd. No solo de pan vive el hombre, Niet alleen van brood sino de leeft una de mens, palabra de Dios maar van een woord que van Dios God, tiene para ti cada día, die God elke que dag te voor u alimenta heeft, cada día, die jou dagelijks voedt, que te nutre cada die jou día. dagelijks voedt. Alguien puede decir Kan amén. iemand amen roepen? El fin principal del diablo es robarte esa palabra. Het doel van de duivel is je dat woord ontnemen. Porque la palabra de Dios es el fundamento donde se sostiene tu fe. Want het woord van God is het fundament waar He jouw dicho la palabra geloof de Dios. gebaseerd is. Het woord van God. He dicho la palabra de Dios, Het woord van God. no la palabra del pastor. Niet het woord van de Entiéndase voorganger. lo que quiero decir. Begrijp wat ik bedoel. A no ser que el pastor esté dando la palabra de Dios. Tenzij de voorganger het woord van de Heer Yo geeft. como pastor soy el primero que tengo que estar sometido, sujeto, Ik als en voorganger obediencia a lo que Dios dice. moet ik in gehoorzaamheid zijn in wat God zegt. Pero no tengo ninguna autoridad para de mí mismo Maar ik heb geen autoriteit om vanuit mezelf sostener vuestras vidas. jullie levens te Ni onderhouden. nadie la tiene en la tierra. Niemand heeft dat op aarde. Estamos, como dice la palabra de Dios, We zijn zoals het como woord zegt, colaboradores de Dios als medewerkers para guiarlos a ustedes a alimentar esa relación con om jullie Dios. te leiden, om die relatie te ontwikkelen met God. El fin último del diablo, el principal, el más importante, es Doel, het meest belangrijkste doel robarle van de la palabra de duivel is Dios. jou het woord van de Heer ontnemen. esa es su principal función. Dat is zijn eerste doel. Porque si usted edifica sobre otro fundamento que no es la palabra, Want als u tendrá gaat bouwen pérdidas. op een ander dat niet het woord is, dan zult u
nederlagen Si usted cree en tegenkomen. otra palabra que no sea la de Dios, va a sufrir las Als u consecuencias. gelooft in andere woorden dan die van God, dan zult u Porque de todos gevolgen seremos zien. probados por fuego, dice la Want palabra. we zullen beproefd worden door vuur, zegt het Y woord. quemará toda hojarasca. En alles wat niet zuiver is, zal Así que el verbrand principal worden. objetivo del diablo Dus het eerste doel van de duivel es que no te llegue la palabra de Dios. is dat het woord van God niet komt. En Génesis capítulo 3, Génesis la 3. primera forma en que el diablo hizo caer a Adán y Eva fue De eerste manier dat de duivel robándole Adam la en palabra Eva que liet Dios le había vallen, dado, was het woord ontnemen dat God had engañándole, gegeven. Hem bedriegen. confundiendo la palabra que Dios le había Het dado. woord van God verdraaien. Con que Dios os ha dicho. Oh, dus God heeft El diablo gezegd. siempre va a atacar lo que Dios De duivel dicho zal altijd Lo aanvallen que wat Dios ha God gezegd dicho. heeft. Wat God gezegd heeft. y trata de decir que el mentiroso es Dios En hij probeert te zeggen dat God de leugenaar is. y que el que tiene la verdad es En Él. dat hij de waarheid spreekt. Escúcheme bien, Luister goed. no hay color gris. Er is geen grijze kleur. O crees a Dios Of je gelooft in God, o crees al diablo. of je gelooft in de duivel. No hay término medio. Er is geen midden. No, es mentira, sino que sabe Dios que el día que ustedes coman de ese árbol, Nee, Serán hij weet abiertos dat op het vuestros moment ojos. dat jullie daarvan eten, jullie el ogen geopend principal worden. objetivo del diablo es robar la palabra que Dios ha Het eerste hablado. doel van de duivel is je ontnemen wat God heeft gezegd. En la parábola del sembrador, In de gelijkenis van de zaaier el Señor identifica 4 tipos de personas, de corazones o de terrenos. identificeert God 4 soorten personen, terreinen. Y el primer terreno del que habla es En de la eerste terrein semilla, que es la palabra de Dios, Is de zaad Gods woord sembrada junto al camino donde vienen las aves y se comen la die palabra. langs de weg gezaaid is en de vogels ervan eten. Los apóstoles le dicen, pero no entendemos esa palabra. En de apostelen zeggen, maar we begrijpen dit Y niet. Jesús le dice, cuando alguno escucha la palabra, En Jezus zegt, wanneer je het la woord palabra del hoort, reino, het woord van het la palabra de koninkrijk, Dios, het woord van God, sus promesas, su zijn salvación, beloften, zijn el diablo verlossing, viene y se la roba. komt de duivel en neemt het. El principal objetivo del diablo es robarte la palabra de Dios. Eerste doel is het woord ontnemen. Agradó a Dios salvar a los hombres por la predicación del evangelio de Hij Jesús. probeerde het te verlossen door het woord Segunda van de de Heer. Corintios capítulo 4 versículo 4, en los cuales el Dios de este mundo cegó el entendimiento de los hombres para que no les resplandezca la luz del evangelio, que es la gloria de Dios En de para God van deze salvación. wereld, dus de duivel, heeft ze verblind zodat ze het licht van het evangelie niet konden zien. El principal objetivo del diablo es robarte la palabra. Eerste doel van de duivel is jou het woord ontnemen. No sé cómo algunos se ausentan de la reunión, de la iglesia, de la comunión, donde debemos estar aquí Ik weet niet adorando hoe- a Dios y escuchar su palabra. Sommigen iets anders doen dan hier te zijn en het woord te luisteren. Hello. Hello. ¿Sabe usted cuán importante es la palabra de Dios? Weet u hoe belangrijk het woord van de Heer is? Miren, Juan 1:1 dice, Johannes 1:1 zegt. usted se lo sabe de memoria, ¿verdad? U kent het uit uw hoofd. En kai ho prostonteos, en el principio, en el griego dice, en principio era el verbo, In het begin was het woord. y el verbo era con Dios, En het woord was met God. y el verbo era En het woord Dios. was God. En griego dice, en principio, en la eternidad, In het Grieks staat in het begin, in de eeuwigheid. era la palabra. Was het Logos aparece ahí. Logos zien we daar. Y la palabra estaba con Dios. En het woord was met God. ¿Sabe qué es su palabra, la suya? Weet u wat zijn woord is? Es una manifestación, una expresión woord? de su persona. Het is een uitdrukking van wie u bent. Jesucristo, Jezus Christus, según este texto, es la palabra de Dios. conform deze tekst, is het woord van God. Y el verbo se hizo En het woord flesh. werd vlees, Se carne. hizo carne. Hij werd vlees. Y vimos su gloria como del unigénito del Padre. En we zagen zijn glorie. Als de eerste van de Jesucristo Vader. es la expresión del Dios invisible. Jezus is de uitdrukking van de Colosenses onzichtbare God. 1:15. Él es la imagen del Dios invisible. Hij is het beeld van de Él es el onzichtbare God. eikon, dice en griego. Hij is El eikon. prototokos, la imagen del Hij is Dios invisible. Het beeld van de onzichtbare God.
Algunos le atribuyen a Dios al Padre la creación, Sommigen geven aan God pero luego dank voor encuentra de usted en la schepping. Biblia que la creación de las cosas que existen Maar daar se le is het atribuyen a Jesucristo. Dat de schepping ook te danken is aan Y algunos Jezus. dicen, pero no entiendo. En sommigen zeggen, ik begrijp het niet. Es Dios, Jehová, Is het Yahvé, God, Elohim, el Yahweh, creador. Elohim, de schepper. Eso es lo que quiere decir. Dat is wat het wil zeggen. Dios se revela en Génesis 1:1. God openbaart zich in Genesis 1:1. En el principio creó Dios, y la palabra Dios ahí es Elohim, creador. En het Creó Dios los principio cielos y la tierra. De hemel en de aarde. Esa naturaleza de Dios se revela en el nombre de Jehová Elohim. Die natuur van God wordt openbaard. Pero encontramos en otros textos donde se le atribuye a Jesucristo la Maar we zien creación. ook andere teksten waar het te danken ¿Es is una aan Jezus. contradicción? Is het No. een tegenstelling? Nee. Es un complemento completo de la realidad de la revelación como fue. Het vult elkaar aan van hoe het was. Miren lo que dice Hebreos 1:3. Kijk wat Hebreeën 1:3 zegt. Por la fe creemos Door geloof geloven haber wij sido constituidos los cielos y la tierra por la, diga conmigo, palabra. dat de hemel en de aarde Por la geschapen palabra. zijn door het woord. Cuando Dios hablaba, séala. Toen God sprak, La palabra het woord die hij uitsprak, era la que creaba. was degene die schiep. Y la palabra es En het woord is Jesucristo. Jezus Christus. La expresión de Dios. De uitdrukking van God. Jesús es la palabra. Jezus is het woord. Así que cuando usted se pone su fundamento en la palabra, le está poniendo en el Señor Dus wanneer u Jesús. staat in het woord, dan legt u het op Jezus. Esa palabra produce salvación. En dat woord produceert verlossing. El diablo quiere robarte la palabra de De Dios. duivel wil je het woord van God ontnemen. Pero cuando usted retiene la palabra de Dios, Maar wanneer u het woord van dará God salvación inhoudt, a su vida. dan zal het verlossing Mire lo que brengen. dice el versículo que hemos leído. Kijk wat de vers zegt. El 5:38 dice, por eso no 38. creen porque no tienen la palabra de Dios morando. Jullie geloven niet omdat jullie het woord niet in jullie hebben. El diablo les ha robado la palabra y no moren De ustedes. duivel heeft het ontnomen en het leeft Por niet eso in jullie. no creen. Daarom Por eso geloven no jullie tienen niet. fe. Daarom hebben jullie geen Ahora geloof. bien, dice Nu versículo goed. 39. Vers 39. Escudriñad las escrituras porque a vosotros os parece que en ellas encontráis la vida eterna. Bestudeer de geschrift omdat je daarin het eeuwig leven zal vinden. Los que tienen la palabra Degenen die het woord hebben, tienen vida. hebben leven. Vamos, dígalo duro para que no se me duerma. Diga, vida. Hebben eeuwig leven. Dele un codazo si está cerca a su lado, al lado suyo a alguien que lo sienta, que no le vaya a quebrar una costilla, Geef een por stootje aan favor. degene naast je zonder iets te breken. Vi las intenciones de algunos esposos. Yo dije, ay, si le da así. El que tiene la palabra tiene. Degene die het woord heeft, heeft. En la Biblia, Eeuwig cuando se leven. habla de vida eterna, se refiere a tres cosas. Wanneer je in de Bijbel ziet eeuwig leven, hebben ze het over En drie primer dingen. lugar, Ten eerste, se refiere a partir de esta vida y estar con Dios. heen gaan en met God zijn. Los creyentes De gelovigen no mueren. sterven niet. La muerte no es el final de los De creyentes. dood is niet het einde voor de gelovigen. La muerte para los creyentes es el inicio de la vida Dood is het eterna. begin van het eeuwig Es leven. estar ausente este cuerpo para pasar al inicio de una mejor vida en relación y en la presencia de Dios. Si me le va a dar el aplauso, déselo Het fuerte. lichaam verlaten om in de eeuwigheid te zijn met God. En primer lugar, vida eterna tiene la connotación en la Biblia de estar en la presencia de Dios. Eeuwig leven is dus ten eerste met God zijn. Pero en segundo lugar, Maar ten tweede, vida eterna también se refiere a la eternidad, a vivir eternamente. is eeuwig leven zonder einde. La muerte de Jesucristo De dood van Jezus y su resurrección en zijn opstanding hizo que Él despojara, dice Colosenses. maakte dat hij Literalmente desnudó, vació al Letterlijk. diablo, a la muerte, al Hades, al de infierno, duivel de dood de heeft toda overwonnen. autoridad y le arrebató las llaves del Hades y de la De muerte. sleutels van de dood Por eso genomen. cuando se revela en el Apocalipsis
Apocalipsis con el mensaje a las En iglesias, daarom wanneer hij zich openbaart in openbaring, le met de dice, boodschap yo voor de soy gemeente, zegt el que hij, tiene las llaves de David, ik ben degene las llaves de la die muerte, de sleutel heeft las llaves del Hades, van de dood, las llaves del infierno, van de hel. el que abre Degene die het y no hay opent. quien cierra, En niemand kan y het el que sluiten. cierra Degene y die no hay sluit. quien abre. En niemand kan openen. Jesús tiene la llave de la vida y de la muerte Jezus heeft de sleutel van y leven ha en dood. garantizado, En heeft ha gegarandeerd, prometido, heeft beloofd, ha asegurado heeft verzekerd que los que creen en Él dat degenen die in hem vivirán geloven, por la eternidad. zullen leven voor de No serán eeuwigheid. echados al lago de fuego. Zullen niet gegooid worden No in de hel. sufrirán la segunda muerte, que es la de la condenación. Ze zullen de tweede dood niet meemaken. Dice la palabra de Dios que muchos, Velen, perdón, zegt más het bien woord, que todos resucitarán. dat ze zullen allemaal Unos para opstaan. vergüenza, Sommigen om beschaamd uno para te worden. destrucción. Anderen om vernietigd te algunos worden. serán resucitados para presentarse en el juicio del trono blanco. Sommigen om voor de troon te Los komen. libros serán De abiertos boeken zullen y geopend worden. todos, En allemaal, grandes y pequeños, klein en groot, pobres y ricos, armen en rijken, reyes y koningen obreros, en dienaren, todos allemaal un día zullen op één serán dag presentados delante de Dios. voor de Heer staan. Y yo vi a los muertos, En ik zag de grandes y doden, pequeños, de pie ante el groot en trono de klein, Dios. staan Y voor los de troon van de libros Heer. fueron En de abiertos. boeken werden geopend. Y cada uno fue juzgado según sus obras. En ieder werd berecht Y el que no volgens se zijn halló daden. inscrito en el libro de la vida fue lanzado al lago de En degene fuego. die niet stond opgeschreven in het boek des levens werd in de hel gegooid. Todos seremos We resucitados. zullen allemaal opgewekt Algunos worden. para juicio y condenación. Sommigen om berechtigd te Pero worden. otros, Maar anderen, otros Anderen. cuyos nombres están inscritos en el libro de la vida. namen staan in het boek des Otros levens. que lavaron sus pecados con la sangre del cordero. Zonde hebben gereinigd met bloed. Cantaremos Zullen al que zingen. nos amó y nos compró con su preciosa Die ons sangre lief had y nos ha en redimido heeft verlost de toda nación, van alle naties, de todo pueblo, alle volk, de toda tribu alle stam, y de toda lengua, en van elke y nos tong. ha hecho En reyes heeft van ons y koningen sacerdotes. en priesters gemaakt. Reinaremos, Zullen regeren. reinaremos. Zullen regeren. Oh, yo no estoy hablando de un juego de Ik fútbol, heb het niet over ni de voetbal. béisbol, ni de la NBA. Estoy hablando del reino de los Basketbal, cielos. ik heb het over het koninkrijk Algunos van de hemel. seremos resucitados para vida eterna Zullen opgewekt en la worden voor presencia eeuwig del leven. Señor. In de aanwezigheid van de Alguien Heer. grite amén. Halleluja. Dale fuerte el aplauso al Señor. Vale la pena servir a Dios y servirle Het is de bien. moeite waard om God te dienen en hem goed te dienen. ¿Cómo voy a poner en peligro mi Hoe salvación? kan ik mijn verlossing in gevaar brengen? Placeres, Door verlangens, Fiestas. begeerten, feesten, drogas, drugs, sexo. seks. Hello. Hello. Cuidadito. Pas op. Cuidadito si estás poniendo en peligro tu salvación. Pas op als u uw verlossing in gevaar ¿Usted cree que brengt. vale la pena? Denkt u dat het de moeite waard is? ¿Usted cree que vale la pena? Denkt u dat het de moeite waard is? ¿Usted cree que vale la pena perder la salvación por un hombre Denkt u dat het de moeite waard is om de verlossing te verliezen voor een man? o por una mujer Of voor een vrouw? o por placeres, por una Of voor fiesta? begeertes, voor een feest? ¿Usted sabe lo que una gente que se meten en un lugar encerrado con las luces oscuras a pasar la noche tomando y bailando para el otro día borracho, cansado? Iemand die op een donkere plek gaat feesten en drinken om Y de volgende pelao. dag zonder geld No te pelado, zitten. no pelado. Zonder geld, blut. Hello. Hello. ¿He sido claro? Ben ik duidelijk? La salvación Verlossing tiene la connotación de estar en la presencia del Señor, is in de aanwezigheid van de Heer te zijn, pero también tener una vida maar ook een leven te leiden. sin fin como Dios la planificó. Zonder einde zoals God het Al gepland principio. heeft vanaf het begin. Dios no creó al hombre para que muriera. God heeft de mens niet gemaakt om te sterven. Pero en tercer lugar, Maar ten derde, la salvación también se refiere verlossing gaat ook over sencilla y llanamente a simpelweg tener a Jesús en el corazón. Jezus in je hart hebben.
No es que yo seré salvo. Het is niet dat ik verlost zal No zijn. es que cuando yo me muera me darán la vida eterna. En dat No, wanneer ik no, no, sterf, no, ik no, het no, no, eeuwig no, leven zal krijgen. no. Nee. Jesús dijo, Jezus zei, todo el que oye mi palabra. eenieder die mijn stem hoort. ¿Cuántos han oído su palabra? Hoeveel hebben zijn stem Y gehoord? han creído En hebben geloofd. y creen al que me envió. En geloven in degene die mij Tienen gestuurd heeft. aquí, Hebben hier ahora, en nu vida Eeuwig. y vida eterna. leven. Si le va a dar el aplauso al Señor Jesucristo, déselo fuerte. Aleluya. Halleluja. El que tiene la palabra tiene vida eterna. Degene die het woord heeft, heeft eeuwig leven. Denme 5 minutos, muchachos, que yo estoy en la introducción Geef me todavía. 5 minuten, ik ben nog in de Yo le introductie. dije que iba a predicar 1 hora y ahora es que llevo 30 minutos. Ik zou 1 uur lang preken en ik heb maar 30 minuten gepreken. ¿Me regalan unos minutos nada más? Mag ik nog enkele minuten? Bueno, yo le voy a hacer caso a los que levantaron las manos. Ik zal luisteren naar degene Los die que no hun hand hebben levantaron la opgeheven. mano, yo tengo vista selectiva. Yo veo solo lo que quiero ver. Ik zie alleen wat ik Es wil una zien. broma, es una broma. Grapje. Pero déjeme decirle qué más da la palabra. Maar laat me u vertellen wat het woord nog meer geeft. ¿Sabe qué da la palabra? Weet u wat het woord geeft? Dios no solo te salva para llevarte al cielo. God verlost u niet alleen om u naar de hemel te brengen. ¿Sabe usted que los griegos De Grieken no definieron defineerden la palabra pistis, het woord pistis fe, niet. Geloof. como una relación con los dioses? Porque la imagen que ellos tenían de sus dioses eran que eran crueles. Met de goden, want dat kon niet, want die Solo goden tiene que waren ver wreed. todos los dioses griegos, Kijk alleen maar naar de Griekse romanos. goden. Ellos no se Romeinen. relacionaban con sus dioses. Zij wilden geen relatie Pero met en hun el goden. evangelio es indispensable. Maar in het evangelie is het onmisbaar. No puedo tener fe sin kan geen tener una geloof hebben. relación personal. Zonder een persoonlijke relatie te hebben El Señor no solo te met salva God. God verlost u niet alleen para darte vida eterna. om u eeuwig leven te Eso es geven. suficiente, déjeme decirle. Dat is genoeg. Vale la pena Het is een moeite waard. vivir conforme a los principios de Dios solo Leven por conforme- ir al cielo, Gods principe om naar de solo hemel por te tener vida gaan. eterna. Om eeuwig leven te Es más, hebben. aunque no te dieran vida eterna, solo para evitar el infierno, ya vale la pena. Ook al zou je geen eeuwig leven krijgen, alleen om de hel niet in de hel te belanden, Pero is al het de Dios moeite que waard. usted y yo servimos, Maar de God die wij dienen, el Dios que usted sirve, de God die u dient, es bueno. is goed. Es bueno. Is goed. Dice la Biblia, de su gracia tomamos todo. Gracia, Van zijn misericordia, bondad, favor, amor. Nemen wij Sobre allemaal gracia, sobre amor, sobre bendición. in overvloed. Dios está tan lleno de gracia God is zo gevuld met que no importa genade, toda la que usted se tome, siempre habrá mucho más. dat het maakt niet uit hoeveel u neemt, er zal altijd Él overblijven. no nos paga conforme a nuestras Hij obras. betaalt ons niet conform onze daden. Él nos paga conforme a su amor y su Hij betaalt bondad. ons conform zijn liefde en goedheid. Así es Dios. Zo is God. Aunque eso fuera suficiente, Ook al was dit genoeg, Dios te salva para llevarte al cielo, verlost God u om naar de hemel te darte vida brengen, eterna, om u eeuwig leven te geven, darte parte en su reino, convertirte de lo que somos hoy, de donde Dios me encontró a mí, deelname in zijn koninkrijk, ons uit te halen waar hij ons heeft hacerme gevonden. rey y sacerdote de su reino. Van mij priester en koning maken van Pero zijn no todo se koninkrijk. quede ahí, Maar hier blijft het niet bij. sino que Él cambia la vida del que le recibe aquí en la Hij tierra. verandert het leven van degene Aquí en la die tierra, hier dice la Biblia, hem todo ontvangt. aquel que me siga recibirá en la vida eterna Je zal in het eeuwig leven salvación. verlossing ontvangen. Pero aquí Maar 100 hier, veces más. 100 keer meer. Déjeme decirle algunas de las cosas que también Dios da. Laat me u ook vertellen wat God ook nog meer geeft. Número 1, Nummer één. identidad. Identiteit. Dios le da sentido a nuestras vidas. God geeft zin aan ons leven. Todo el que recibe a Cristo siempre ieder. tendrá una palabra de Dios que va a hablar de su identidad, te va a revelar. Die Christus ontvangt zal een woord krijgen. En otras palabras, es imposible Openbaring van wie u bent. Het is descubrir tu onmogelijk identidad sin Dios. om uw identiteit te ontdekken zonder God. Pregúntele a alguien, ¿quién eres? Vraag iemand, wie bent u? Le va a decir, Hij bueno, zal zeggen, yo soy Alejandro López. No, ik no, ben no, no. Alejandro Lopez. No es Nee, tu nee. nombre. Ik vraag ¿Quién, niet om je naam. quién eres? Wie ben jij? Bueno, yo soy ingeniero. Ik ben ingenieur. No es lo que haces. Nee, ik vraag niet wat je doet. ¿Quién Ik eres? vraag je wie je bent. ¿Quién eres? Wie bent u? ¿Quién eres? Wie bent u? ¿Qué haces aquí en la tierra? Wat doet u hier op aarde? ¿Por qué naciste? Waarvoor bent u geboren? ¿A dónde vas? Waar gaat u heen? ¿De dónde vienes? Waar komt u vandaan?
¿por qué estás aquí? Waarom bent u hier? Pero el que conoce al Señor, Maar degene die de Heer kent, dice la Biblia que cuando Jesús subió de las aguas después del bautismo, zegt de Bijbel, toen hij uit het los water cielos se kwam, abrieron y hubo una voz que le dijo a Jesús: werden de hemelen geopend en er was een stem die tegen Jezus tú zei: eres Jij bent mi hijo amado, mijn geliefde zoon, en el cual tengo in wie ik complacencia. mij behaag. El que crea al Señor tendrá una palabra de Dios que le hablará de identidad. Degene die in de Heer gelooft zal een woord Jesús, ontvangen die ustedes ven spreekt que over Jesús identiteit. nunca tuvo problema de identidad. Jezus had nooit identiteitsproblemen. Aunque no le preguntaban, él siempre decía quién él era. Ook al vroegen ze niet, zei hij altijd wie hij was. Yo soy la luz del mundo. Ik ben het licht van de wereld. Yo soy el pan de Ik vida. ben het brood des leven. Yo soy Ik ben la salvación del hombre. de verlossing Yo soy van de el buen mens. pastor. Ik ben de goede herder. Yo soy el agua que salta Ik ben para het vida water eterna. voor eeuwig leven. Yo soy. Ik ben. Yo soy. Ik ben. Yo soy. Ik ben. Yo soy. Ik ben. Jesús siempre habló de quién era. Jezus sprak altijd Identidad. over wie hij was. Identiteit. Pero gente con futuro, con aparentemente propósito más que sobreentendido. Maar mensen met een doel die van Como zichzelf Moisés. spreekt, zoals Mozes. Nacido de una hebrea, Geboren uit het Hebreeër. criado como el hijo de la hija de Faraón. Opgevoed als de zoon El van de heredero dochter van al Farao. trono. De erfenaar van Dios de se le troon. aparece en el desierto y le dice: En Moisés, zegt Mozes, ven porque mi pueblo está clamando a mí. kom, mijn volk Y smeekt. he oído su clamor. En ik heb te voy a enviar. geluisterd. En ik zal jou sturen. Moisés le dice: pero ¿y En quién? Mozes zegt, ¿Quién? maar wie? ¿Quién soy yo? Wie ben ik? Aunque me crié como el heredero, Ook al ben ik opgegroeid als de no sé erfenaar. quién soy. Ik weet niet wie ik ben. Ven, Moisés, porque te quiero enviar. Kom Mozes, ik wil je sturen. Búscate a otro Zoek iemand anders. mejor que yo. Beter dan ik. Yo nací de una hebrea. Ik ben geboren uit Hebreeër. Me crié como el heredero del imperio más poderoso. Opgegroeid als Y mírame de aquí zoon en el van desierto. de dochter van de meest En el invloedrijke man. desierto, Maar kijk me hier sinónimo in de woestijn. escasez, Sinoniem de van muerte, de tekort, miseria. dood, misère. Hay gente que nacieron como herederos Er zijn mensen y die están geboren viviendo zijn en als desiertos. En leven Están in viviendo en woestijnen. escasez, en miseria, porque no tienen identidad. Omdat ze geen identiteit hebben. Y entonces Dios le dice: En God zegt, Moisés, Mozes, tú eres jij bent el libertador de mi de pueblo. bevrijder van mijn volk. Moisés le dice: búscate otro Mozes mejor zegt, que zoek yo. iemand anders die beter is dan El que ik. encuentra al Señor encuentra identidad, Degene die de Heer pero zoekt, también encuentra propósito. vindt identiteit. Ven, Moisés, porque tú eres el que va a libertar a mi Kom pueblo. Mozes, jij zal Te mijn voy a volk dar bevrijden. sentido. Ik zal je Te voy a dar doel propósito geven. en la Ik tierra. zal je een doel geven op Pero ¿con aarde. qué voy a ir? Maar met wat moet ik gaan? No sé Heer? quién soy. Ik weet niet wie ik ben. No tengo sentido de vida. Ik heb geen doel in Y het no leven. tengo nada. En ik heb niks. Entonces Dios le dice: En God Moisés, zegt, Mozes, ¿no has entendido heb je het niet begrepen? que yo no llamo a los capacitados? Ik roep niet degene die Yo al klaar capacito zijn. a los que llamo. Ik maak degene die ik roep Así que klaar. ven, Moisés, Dus kom, porque te Mozes. voy a enviar. Ga, ik zal ¿Y je cómo sturen. voy a ir? En hoe zal ik Moisés, gaan, Heer? ¿qué tienes en tus manos? Wat heb je in handen? Una vara, extiéndela. Strek het uit. Te voy a dar Ik identidad. zal je identiteit Te voy a dar propósito. Ik zal je doel Y te geven. voy a dar talentos. Ik zal je talenten Cosas que geven. tienes en tus manos que no sabes usar. Die je niet weet Te te voy a gebruiken. enseñar a usarla. Voy a poner la unción del Espíritu Ik zal Santo. de salving op je leggen. Hará tus manos Je handen listos para la guerra. zijn klaar voor de strijd. Afirmará tus pies Je voeten más firme que las siervas. tot vastiger dan wat dan ook. ¿Sabe usted por qué? Weet u waarom? ¿Por qué vivimos en crisis? Waarom leven wij in crisis? Porque olvidamos la palabra de Omdat Dios. we het woord vergeten. Cuando usted olvida la palabra de Dios, Wanneer u het woord van God vergeet, oiga bien, luister goed. la muerte del Señor Jesucristo el día viernes. De dood van de Heer op een vrijdag. Muy temprano van en la mañana 3 mujeres Heel vroeg gaan er 3 vrouwen preguntándose: en vragen zich af: ¿cómo vamos a mover la piedra? hoe gaan we de steen bewegen? ¿Quién la va a mover para nosotros? Wie gaat het voor ons doen? Tristes, Ze zijn verdrietig. buscando un cadáver, un cuerpo muerto. Ze zoeken een lijk. Y cuando llegan, En wanneer ze daar komen, se encuentran con un ángel zien ze een engel resplandeciente die verlicht. y le dice:
En hij zegt, ¿por qué buscáis entre los muertos waarom zoek je tussen de doden al que vive? degene die leeft? ¿No recuerdan ustedes lo que Él les dijo? Herinner je je niet wat hij gezegd heeft? Se les olvidó lo que Él les dijo. Ben je vergeten wat hij zei? Voy pues a Jerusalén. Ik ga naar Jeruzalem. Será entregado en manos de los Ik pecadores. zal uitgeleverd worden. Al Hijo del Hombre lo matarán. Ik Lo zal gedood escupirán. worden, bespuugd. Harán con él lo que quieran. Ze zullen doen wat ze willen met Pero hem. al tercer Maar día, op de derde dag, al tercer día, derde dag, al tercer día, op de derde dag me levantaré. zal ik opstaan. No recuerda lo que te dijo. Se te olvidó lo que te Ben je dijo. het vergeten wat hij zei? Se te olvidó lo que te Ben je dijo. vergeten wat hij zei? Cuando Marta, Wanneer Martha, después de que su hermano Lázaro 4 días tenía muerto, dat Lazarus al 4 dagen dood was, Jesús llega komt Jezus daar aan. y Jesús empieza a recordarle En Jezus herinnert sus promesas. zijn beloftes. En inglés dice, In het Engels staat er, did I tell you, ik heb je toch Marta, gezegd, Martha, if you believe, si tú crees, you're gonna see the glory of God. vas a ver la gloria de Dios. No te he dicho que si crees. Ik heb je toch gezegd dat als je gelooft, No te he dicho que si crees. als je gelooft, ¿Sabes por qué caes en weet je depresión? waarom je valt in ¿Por qué depressie? pierdes el rumbo, la identidad? ¿Sabes por Waarom qué je caes en identiteit pecado? verliest? Weet je waarom je in zonde ¿Sabes por valt? qué el diablo Waarom de duivel te engaña? jou bedriegt? Porque olvidas lo que Dios te Omdat je dijo. vergeet wat God jou heeft Olvida las gezegd. promesas de Je Dios. vergeet Gods belofte. Olvida lo que el Señor ha Je dicho. vergeet wat God heeft gezegd. Vuelve a la palabra. Kom weer naar het Recuerda woord. la palabra. Herinner het woord. ¿No recuerdan ustedes que Él se los dijo? Herinner je je niet Que dat Él hij sería gezegd crucificado, pero que Él se dat levantaría. hij gekruisigd zou Así worden, que maar yo dat hij hoy zou vengo a opstaan. recordarte, Dus ik kom je a invitarte. Vamos, desempolva la palabra que Dios te había dado. nodig om het woord weer te Saca nemen. la promesa. Haal de belofte El justo eruit. vive por la fe. De rechtvaardige En el leeft door día geloof. malo el justo va al cofre de su tesoro, de su depósito, y saca de su fe la palabra de Dios, la promesa de Dios. Geloof Saca de la palabra de Dios sus promesas. haat als God Salud para el enfermo, salvación para el perdido, libertad para el esclavo, victoria, gozo para el amargado. overwinning. Saca de la palabra de Dios lo que hoy necesita. Vamos, levanta tus manos. Déjame orar por ti. Padre, en el nombre de Jesús, por la sangre de Jesucristo, traemos revelación, traemos iluminación. Sea el Espíritu Santo haciéndoos recordar la promesa, la palabra. Dios, saque la palabra que fue depositada en tu vida y florezca. Prospere la palabra, prospere la semilla de Dios en tu vida, la naturaleza de Dios en tu vida. Que dé vida, que dé salvación, que dé victoria, que dé gozo, que dé fortaleza espiritual. En el nombre de Jesús de Nazaret. Alguien dígame. Amen. Alguien dígame.